Ongeloof is eigenlijk het juiste woord. Excuseer. Ongeloof is eigenlijk het juiste woord dat Rijke hier hanteert. Ja, toch. Omdat dat was bij mij dus ook mijn eerste gewaarwording dat ik dacht dat kan niet. Je probeert dan terug je toekomst. Ik begrijp echt niet wat er hier nu aan het gebeuren is. Plus het feit, als je met seks omgaat, is het niet alleen het fysieke dat telt, maar ook soms de lieve woordjes. Ja, ik vind dus dat dit echt niet kan hoor. Ik bedoel, maar moeten we nu nog antwoorden of niet? Want ja, dat is eigenlijk liever. Een vraag uit het publiek aan... ja, meneer, jij had een opmerking, Ik heb hetzelfde. Ik ben eigenlijk bij een vrij eenvoudige ingreep ook gekwetst geraakt aan de stembanden. Maar... Ik vind dus dat dit niet kan horen wat dat gebeuren is. Ik vind het vrij ergerlijk, meneer, als je gedurende een half uur dit kan voor mij uitgelachen absoluut worden niet. vlak in het gezicht van publiek. پاشنه نداره که ببینم مثلا نیمرخ را میدی مثل مامان را میدی با این فکر نکنم مامان چطور برای مامان؟ آی خسته میشین خوب نیست برخ بریدم What? No words. Girl now? Oh Lord. Oh God. What is
She just failed. Look at the face for innocent. I breathe you and I Alexa, stop. Are you okay? Allahu Akbar, Allahu Akbar. امام حسن یا بگم یا حسن ضربه رو برم چه بی تردیده خب یه غضب کنه زمین لرزیده نمیخواد تو ول شده ول تو رو بیته صبح شب روی موزیک چه اینا منتظر روزی که سه بذاره کنار دودی بشه آینی که بازی بایا آینی که دخی پایینی که الله اکبر الله اکبر All right, you ready? با سلام درود خدمت دوست عزیزمون هستیم برای زالو درمانی قسمت مقعدشون و مشکل هموروئید داشتم و این کلیپ هم تهیه کردیم برای دوستانی که این مشکل دارن و به دلیل امنیتی بودن ما پوشش هم رعایت کردیم که خدایی نکرده اتفاقی هم نیافته. انشالله که شفای جونشون باشه و این مرحله اولشون هستش. انشالله به امید خدا چند مرحله انجام بدیم که این درد رها بشه و ایشون حدود به گفته خودشون 25 ساله که درگیر این müşkil hasta. Şafayı cümüşmüş. Çekmediğim dertler çile kalmadı. Feryatsız gündüzüm gece. Going down in the water in the name of Jesus. I'm helping more. Down in Jesus' name. Ready? I miss you. I miss you. Miss you. Miss you. Baby. Baby. I miss you.